Sababu za kunikataa ni nyingi sana, ila bado wanipenda. Mami nakupenda, nitakuwa mkweli, nitatunza penzi lako. Penzi siyo pesa, baby njoo kumbatie. Nami nakupenda, nitakuwa mkweli, nitatunza penzi lako. Amanda bikubwiye wabonyihakana ko ntari umwana wawe kandi uri umuvyeyi wanje. Nitatunza penzi lako. Mapenzi siyo pesa, baby njoo kumbatie. Karibu. Ni sawa. Ha? Iko ndarota. Niwe yasinta nyene nzi. Bigenze gute ngo hagere nga. Ukunda kwinginza ugira ikongo mbabari. Nukwinda gusabe ntusubiritse mu nkoko ku byabaye byose. Je umutima wanje urabutse amahoro. Ndagukunda. Sababu za kunikataa ni nyingi sana, ila bado wanipenda. Mami nakupenda, nitakuwa mkweli, nitatunza penzi lako. Penzi siyo pesa, baby njoo kumbatie. Nami nakupenda, nitakuwa mkweli, nitatunza penzi lako. Nitatunza penzi langu, nitatunza penzi lako. Nitatunza penzi langu, nitatunza penzi lako. Mapenzi siyo pesa, baby njoo unikumbatie. Nami nakupenda, nitakuwa mkweli, nitatunza penzi lako. Hodi. Hodi. Ni uza winjiye hodi yiki kandi. Ere munyishura niho. Hore nyene. None mnazigije. Mbaro wazigira niwo wabitetse aho byozigira. Ishara nabi. Nkunda. Emera ukundane nanje. Kuko ntagufise. Niho gutwaza ibeskeri ya manager. Ko ibeskeri ya manager niyo togira ko muri cyane. Kubera izuba. Kwikiyonga. Nyemera ndakubera igitutu. Nkundira. Ndakubera umuco mu mutima wawe. Leo kubera inyenyeri. Ndakubera bazo ukwezi. Kuko ukwezi niko gufise ububasha bwo kumurikira isi yose. Ndagusavye. Nkundira. Inde? Ndagusavye nkundira. Je uyu. Aha. Umviriza ibintu byose wavuze. Ni nk'indirimbo nanka mu matwi yiwanje. Ntigera ndayiha n'umunota cyangwa umusegonda. Ndiko ndayumviriza. Mbere ibyo wavuze byose bisa nkuko gusuka amazi ku mugongo w'imbaho. Ahubwo mvira mu rupangu utahe. No. Reka kumufata nabi. Kiri ikigungo umutima wawe. Umutima wanje hari ibikomere byinshi. Nakomerekejwe na benshi. No, nigikunda. Nangora. Ko gisho ndondera nyakana kiroza. Nubwo ngirira ibingana gute. Ukankubita ukagira ibiki Soboka. Gute ya sawa urakomeye. Yego ndakomeye. Simisi ni mpore. Naho kumva mwiza abasha. Wengere. Ngwese kutwega moyo.
ndagufitiye inkuru mana zimbi yo zimeze gutega mana bikareka ewe ndagufitiye inkuru musazanje yaranje musaza wawe musazanje nyene n'ubwizi Fabrice yarantumye n'ukuri ashaka ko muganira musaza we n'umwana yesi umwana none nta munwa ari n'umunwa wo kuvuga oya nene yasigoshima reka shaka untwenza none musaza we gashaho ni umuvugira reka none ibyo nacyo bitwaye heyo uranyishe genda kwishikubisha uzi n'amakuru genda umubwire we nyene nazo arazanye nyene kubinyibwirira oya ikaduma nanje basi ndabikubariye mugabo nimba kuze nimba ari umwana naho ntuvyumva muga nimba kuze yushikira kabinyibwirira rega sinaje vyonezera ubanyidemaye wanje yego bivyonezera gusumvya imbere demani sahira yego nukuri mana uramubwira rero azanye sinoshoka mvuga vyinshi imana yo mwijuru byose ni imana cyose ni imana emwe ndabizi nanje ahangira nge mubarira uzubona gusanga ngahanye gakumbari yego nukuri mana ni kuri sibi buramubwira nziza reka singende yarantumye nyene kandi we sawa Yes. Ndakura. Ngo hungu je urantera ishapu. Wega ntiwumva. Wewe waruhutse ndabona nawe bisukumengo na matedirisha. Nenda kugahungu nutakupa. Ibebe nyinja. Ibebe nyinja wasa ushatikira. Hari ya dura jambo. Mwana wanje ndokalise ngamipendete ngaho. Awarukuriruka nukubura tubyabo. Shobora kwemera hanga mukomara. Matope hejuru kwanza. Wewe mani gabe binukiyara ikorera inyuma. Yobasha. Genda. Nora andazi namwe mwari muze nzobalisha. Dasi nzobalisha. Andazi ngaho uransodoa. Abo buguru kuntu bumeze megane bw'inyamanza n'ubujipo bwataba gutumega ne bw'umusatira nabikoze bitsuku nitatunza penzi lako nitatunza penzi langu n'umusato simeza kira kakoleye frame asinazo kakopera kinda kukumiru sana kaguhinduka. Oh my god, you are beautiful baby. Yeah, uranyica baby. Uri vyiza. Wabere sana kwiye. Urakoze. Uranyica ndaje utera neza atakibazo. Kumubwigo kungana. Baby. Aho ni sawa. Rero ni kuvuma gusa unyemeza nanjye niumva Kano waberewe cyane wowe. Etse yes akise turakoze mawe Yasinta mawe ukuboko kwawe Yasinta urazi neza ukunda gukunda Yasinta kandi umenye yuko uwimba akaburi ataruha kandi nta nyoni zitamagi ku mahwa. Ibi byose ni kubera ndagukunda Sinta, nyemera uje mu bitekerezo byanje. Sinta, nkundira agaseke nakuzaniye ndagafundurira kugira ngo urabe ibirimo uzobukoze. Hey baby, uyo ni baby agahungu narakiyamye karansanze mu rupango
ndakiyama ariko gushika n'ubu karacyankurikirana. Nkunenda gutwara muri Paradizo ya Sinta. Nkunenda gutwara mu isi utigeze ubona. Ahantu tuzobaho atantambara n'imwe izobiriyo. Twibanya n'abamarayika gusa, twirira amatunda. Ndabona uri kumwe n'umuntu. Sinzi ko ari musaza wawe cyangwa ari umukunzi wawe. Ariko ibirenge ntibicaguraho bihonyoye. Ndemera guhonyora mu mahwa nubwo nzi ko hava yancumita. Sinta, ibyizero byanje ni gukura mu mababaro n'agahinda ndakubonamo. Umviriza, narakubariye ko jewe nagushaka. Uyu yaba umusaza wanje cyangwa umukunzi wanje ntibikuraba. Ibitakura ugirene urabe hasi. Kwanza va ureke kunteshereza umwanya wanje. Kandi ico ukigire nk'indoto urota uryamye muri etage bugaca ugasanga uryamye mu nzanda. Mviriza, mparure kabiri gatatu wamvuye hampande. Sinta, ndaye ukoresha ishavu. Burya ishavu ntiryubaka. Ndekura. Sinta, ndaye ukoresha ishavu Sinta. Nakubwiye gute nabwiye ati mva hampande. Ntushobora kuvyumva. Yakunteshereza umwanya wanje. Sinta, ndaye ukoresha ishavu Sinta. Ndekura. Ureka kurigura nsiga imikoshi. Sinta, ishavu Sinta ntabwo yubaka. Nakubwira ka kumfata. Hey! Puh. Lema, mutima wanjye ucyagukunda. Ndagukunda cyane gose. Biranezeye baby. Ngira mufatike. Kubw'urukundo kwishima mva kwisi. Ni kuri icyo ufata nacyo nicyo ufata. Okay, yeah. Ngo twicara kugira ngo nze kongera ukanyobwa. Yangira ukanyobwa kugira ngo mbere neza. Sababu za kunikataa ni nyingi sana. Shora duga buke ukashabo ubwire ikibazo hagami hatari. Neza shashiri wanjye. Amasheri ahantu habona gutse. Sawa nudere mu santé natumbo. Nukuri ndakubura ndana kimwe n'ufata. Ndakubone gusa ndakura byo gusa. Twese bari neza. Kubona mvara amahoro mana menshi cyane. Reka je nakugire gisikuza kikura. Surprise ntoyi gusa. Veterinaire. Ana orabanguka arabanguka kwi. Ko zonganira tari orabanguka. Sherana jo shabana kimwe kimwe. Wameze neza kwi. Nta kibazo n'isi nabona ngo uko ibintu byacu zibeye yego nabonye muri tahi bikorwa
Sheri amanda gusaba ufunga amaso ndakubwira aga surprise gatoya. Mana ngira ugomba usenge funga amaso. Ego nukuri Sheri kandi aga surprise nukuri ashi. Mana nta kibazo. Ego shashiri baje nuko. Rero ndakurambiye ikinzanye sikindi keza umutama ushaka itonga ndafise igipimo kandi makibinyere ku mwanya n'igihe wari kuraza arakora rero igikenerwa sikindi kugira ngo uronke itunga wifuza bisaba gutanga ya mudemu wawe ndabyumva ndaguha umuti udumuha mwumve ushire mu mimega hama igihe ucoba uriko uramemeka kwanza urafise igisimu kimwe kinini urakibona bisaba ko ucoba uriko urafata video hama ndaguhaye uwo muti n'uyu niko umuntu utarafatwa kwari kugani ukawutwara akanyotanyota ugenda umemege munja amani nami nakupenda nitakuwa mkweli nitatunza penzi lako nitatunza penzi langu nitatunza penzi lako nitatunza penzi langu nitatunza penzi lako Sheri so wasinziriye Sheri iyo mikino ariko ndayizi Sheri byuka nabuze ndeka kanyogo ndagusuka ka amazi cyayi mikino twara ikinyina twibwe Sheri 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 Oyo we nice hey makume ngo bishurikiye we bi okay naenda kutenyera ngere mu zowezi n'amasaha yeriga yageze emunga ndafise ibibazo nga nta kuntu nje mu mazowezi ndafise ibibazo nyabakiga mu bwenge simbona n'ukuntu bikubwiye niba ari umugenzi wawe bworo kareka kubibwira si ibibazo byose uko wakemuye ikibazo mfise kirakomeye bakumva rero usanga ndabigufashije muhungu ugakubayeho uri umugenzi w'ibanga injira mu nzu rawe ikintu mbwengire mu nzu bagakira komeye nice wish you more